छक्का। वैसे सबके सामने नहीं बोलते अपने बारे में। Hello guys, we are live. We're live. Hello. We have two hip hop stars in the house at Facebook. So welcome Ritvik, welcome Ravi. Thank you so Welcome, much. thank you very So much. आज आप यहाँ क्या कर रहे हैं? We are freeloaders. हमें पता चला Facebook ऑफिस के अंदर बहुत सारा सामान जो है खाने पीने को फ्री मिलता है, so here we are. There we are. और इसने Facebook के कप में कोक भर रखी है देखिए। But any which ways, yeah, it's ब्रांडिंग अलाउड नहीं है, चाहे ब्रांड पे हो चाहे मुंह से निकले। हाँ, अलाउड नहीं है। तो what are we doing here? We're chilling और हम लोग 2 दिन में मुंबई छोड़ के जाने वाले हैं। कहाँ जा रहे हो? मलागा। मतलब छोड़ने का अच्छा मौका है, मतलब छोड़ने सही का सही। बहुत अच्छा मौका है। हम लोग जा रहे हैं खतरों के खिलाड़ी के लिए। That's exactly why we are here. Before we go, आपसे बातें करने के लिए we'll chill and we'll have some drinks. तो ये बताइए, खतरों के खिलाड़ी ये फोन कॉल कैसे आया? लाइक व्हाट वर द क्वालिटीज दैट दे थॉट यू हैड बिकॉज ऑफ व्हिच दे वर लाइक इनको खतरों के खिलाड़ी पे बुलाते हैं? So the show is Fear Factor, खतरों के खिलाड़ी, और मुझे बहुत डर लगता है। ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिससे मुझे डर नहीं लगता है। और उनको देख के लगा कि इतने सारे करेजस लोगों के बीच में एक डरा हुआ इंसान होना बहुत ज़रूरी है, तो इसलिए उन्होंने मुझे बुलाया। अब ऋत्विक को क्यों बुलाया वो ये आपको बताएगा। मुझे भी इसलिए बुलाया क्योंकि उनको पता है कि सारी अतरंगी चीजें तो ये कर ही लेता है। इसने ये भी किया, ये नाचता भी है, कूदता भी है, फांदता भी है, तो फिर अब इसको खतरों के खिलाड़ी में भी होना चाहिए। बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे खतरों इसके पहले 2 बार ऑफर हो चुका है, बट पिछले दोनों सीजन्स में मैं नहीं कर पाया था फॉर द ऑब्वियस रीजंस। बट Which are those obvious reasons? What do you mean obvious reasons? शूट मतलब ऑब्वियस रीजंस मतलब वर्क, दूसरा कुछ काम था कंट्री ऑफ मेरा। चॉइस नहीं मिल रहा था। हाँ, नहीं वो कंट्री ऑफ चॉइस नहीं मिला मुझे। अर्जेंटीना पसंद नहीं था और उसके पहले कहाँ गए थे वो लोग? Where did आशा go? तेरे को टीना पसंद है, तेरे को अर्जुन पसंद नहीं है। अर्जेंटीना साथ में तो तेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है। So yeah, but yes, this time around it was a little better in terms of my schedule. So I was like, why not? And plus, I had Ravi and Wahi and so many people that I know. And you have Manveer. And I have Nia also. You that have I know Nia, now. you have Shiny. Yeah. You The have people that I know. so many. So, yeah. So it was a lot of fun. So you guys And are Lopa Mudra. You have Lopa Mudra. I don't know Lopa that You don't know. You'll know. Get to know her. well. Yeah. Spain. I don't know Lopa that well, but yeah. So you guys are like really thick of friends, right? So now I'm going to ask you, what do you think is his biggest fear and strength, and likewise for him? Okay. So his biggest strength is, I think he, so we've been sort of training together, if you can call it training, and I've seen that he, goes with an impulse. He doesn't give too much time for him to rationalize things. वो खुद को सोचने का वक्त नहीं देता, वो खुद को ज्यादा खुद को डरने का वक्त भी नहीं देता। इससे पहले कि वो डर ओवर पावर कर सके, वो डर को ओवर पावर करके कर जाता है काम। तो मतलब we were trying jumping into the pool, जहाँ पे मैं हमेशा पीछे रह जाता था, लेकिन before I could even realize what I had to do, Ritvik was already in the water. तो इसमें ये बहुत बढ़िया क्वालिटी है। और इसके अलावा इसने और मैंने इसको दूसरे रियलिटी शोज में भी देखा है, तो ये as compared to various other contestants, he just goes for the kill, and that's a very very big asset. I really cannot think of a liability. मुझे पता नहीं कि और इसके लिए कोई ऐसा वीकनेस क्या है इस तरीके के स्पेस में। ऐसे मत छो, ऐसे अच्छा नहीं लगता है, मेरी शादी हो चुकी, छोड़। So yeah. पर किसी चीज से तो डर लगता होगा ना, कुछ तो, like not like a philosophical डर, but actual कीड़े मकोड़े कुछ तो होगा। नहीं, ऐसा कोई डर इसने मेरे साथ शेयर नहीं किया है। इसको आशा से डर लगता है। आशा ऑस्ट्रेलिया में करोड़ों किलोमीटर दूर। बहुत तो मुझे हाँ। बाकी मुझे एक और चीज से डर लगता है, जब रवि घर पे अकेला बैठा और रवि बोले कि प्लीज घर आ जा, हम पिक्चर देखते हैं। क्यों भाई, उसमें डरने वाली क्या बात है? क्योंकि Unless I'm showing you Conjuring 2. नो, बट रवि का कोई भरोसा नहीं। जब रवि हम लोग जब घर में अकेले होते तो रवि का कोई भरोसा नहीं। ही इज अ लिटिल डेंजरस In the sense? in every In every possible sense. and especially when Sargun's not around. Yeah, what So I'm a nonsense. little- You're I'm a making it little- sound so. I'm more excited. I'm not so. He's so excited about being a part of Spain because वहाँ पर ना सरगुन होगी ना आशा होगी. कितना कमीना है तू यार. So that's a little bit of fear that I have. And his fear. And his अच्छा, strength. His strength. I have to tell you, he actually एक चीज जो मुझे आशा ने बताई अपने पुराने जो सीजन्स में जितने भी लोग हैं, आशा और जिनको मैं जानता हूँ, आशीष हुआ, हुसैन हो गया, everybody was telling me that this particular show is not about how physically strong you are. This is what I believe. It's not about how physically strong you are, but it's about how mentally capable you are in surviving in a particular situation when you're thrown in one. And I think Ravi is genuinely, according to me, the most
according to me, the most mentally strong person when it comes to doing anything for that matter. और वो चाहे जिंदगी का कोई भी काम हो या पर्सनल लाइफ हो या फिर अब शायद वो स्टंट्स भी हो, is because I believe to overpower that physical fear of any stunt can only be possible when you're mentally really strong, and I think Ravi is really one of the strongest mentally. I don't know what to say. He's so nonsense. Yeah. He's really mentally strong. क्या होता है? But yeah, I think he has a very strong willpower. I think that's his strength. And what is his liability? Physical strength, physical. I don't really think that's a liability because he underwater पे मुझसे बहुत ज़्यादा अच्छा है यार ये. He's almost double my time, so you're very good. So I don't really think you have. But the world is not underwater yet, ना? Surface पे रह के ही काम करना है. So liability, I don't really think a liability. हाँ, I think there is a liability जो मैं I really want to pinpoint out. सोचता बहुत है. जिस तरह से इसने कहा, he will give himself time to think and let the fear overpower. ये वो सोचने में थोड़ा सा अगर वो टाइम कम कर देना है, so I think that's something that will really help. But apart from that, he's very strong because he does it. It's never कि वो नहीं करेगा, लेकिन वो थोड़ा सा डर में आके करेगा, but वो कर तो देगा. Whatever he has to do, he'll always do. But he थोड़ा सा सोचने में ज्यादा समय बिता देते हैं. तो क्या इस सीजन में will you be that person जो इनको थोड़ा सा nudge करने वाले? The Of person course, who's I'm going going to to give him kick his that. ass if he's not performing. Hey, a lot of family people watching out there. I'm gonna जो पीछे होता है, I'll kick that. मतलब कि पीछ. मतलब मैं L3 L5 के बीच के जो जगह. 3C3 C3 C4 थोड़े के निकाल दूंगा मैं इसको पीछे से. But I think I have to push him, and I think that's what a job of all the friends is going to be. Not only for him, but also for Wahi, each other, but also for all of us, for each other. Is because I think in this particular show you really need that when you're up there or down below doing any sort of a stunt, that voice, you know, that echoing in your ear where people are just going Ritwik or Ravi or Wahi, you can do it, you guys can do it, go for it. And, you know, I think that just pushes you an extra notch, and I think that I will. It's all about that, yeah. Yeah, I will not leave. You know, that voice out there should always overpower the voice in here. Exactly. You know, it's all about that. So, एक साथ या अलग-अलग ही, but what is the craziest stunt you've ever pulled in your life? Like the craziest thing जो आप लोगों ने किया हो? Oh, the craziest stunt. What? Because we are live, I can't say it. But क्या बकवास कर रहे हैं? कैसी ऐसी बातें कोई छोड़ के खुले में छोड़ देता है क्या? For everybody to imagine whatever they want to imagine. बकवास कर रहे हैं फालतू की. नहीं, it's not about. साले मेरी शादी हो चुकी है, तेरी होने वाली है. It's not so sexual. Wait, यार. What? अरे don't go there. But I was saying कि what is the word? Stunt. So एक बारी अरे यार तू बकवास बंद ही करता है. इतना मुझसे तो ये सोचता है. एक we had gone to this Dela Adventure Park once. हाँ. So we had gone to this Dela Adventure Park once, and there was this thing called the swoop. So they take you to 100-meter height and 100 feet. 100 feet? 100 meter. 100 meter नहीं था ना? पागल 100 feet. वही तो मैं सोचूं. 100 meter. बेवकूफ. अच्छा 100 feet ही होगा. हाँ. वैसे actually 100 meter ही था. 100 feet था बाबा. 100 feet ही होगा चलो. 100 meter. But it was really high. It was high as in I could see all your roller coasters and everything from up there. It was pretty high. Yeah, it was pretty high. And then you're connected with two cords. एक cord का जो There's a lever. There's a lever. When you pull, it just disconnects and you go down. It's a free fall. It's a free fall. And there are 3 people together inside that one bag. One bag, and you just sort of you drop, and that other cord is holding you. So it was one crazy thing, and that's about it. I haven't done many crazy things in life. He has, but yeah, I have not with him, but there have been so many other stunts that I've done which are really crazy. So what's the most exciting part about Spain for you guys? Spain. We have a lot of friends. Yeah, actually, it's a lot of friends. Ritwik is there. You know, he is my closest friend in the industry, and so he's there. That's a good thing. You know, I mean, me and Sargun almost every night have been discussing that you know I'm going to be out for a month and a half, and then you know, so I'm hoping that she also can make it there at some point of time. But the fact is that when you go into an unfamiliar space and you have familiar faces around you, it sort of makes up for a lot of other things. So yeah. I'm excited on that ground. I'm also excited on that ground, and I just got to know a friend of ours sitting behind the camera. She just told us that you can rent segways and bikes and cars to the place that we're going. So I think we're excited about that city. You also have to be partially delusional to think that you'll have that kind of time that you will be able to rent segways. I am.
Delusional. No, this is not delusional. This is just you. Okay. Okay, so Rohit Shetty is going to be hosting this season. Yes. Now I'm going to throw a question at you. अगर रोहित शेट्टी के मूवी में आप होते, स्टंट डायरेक्टर होते, तो what's a crazy stunt that you would devise? अगर आप रोहित शेट्टी के मूवी में स्टंट डिजाइन कर सकते थे, डिसाइड करना होता। हाँ, तो मैं पहले तो है ना स्टेक्स बढ़ा देता, गाड़ियां नहीं उड़ाता मैं, अब वॉल्वो की बड़ी बड़ी बसें उड़ाता, क्योंकि गाड़ियां बहुत उड़ गई ना, अब वो बसें होती बड़ी बड़ी वॉल्वो की। मैं क्या करता ना, मैं हवाई जहाज उड़ाता, क्योंकि वो वैसे भी उड़ता है तो ऐसे सेफ स्टंट होता, सब 320 पैसेंजर है वो सेफ रहते हैं, और कहने के लिए हमने कुछ उड़ा भी दिया So it's like a safe, secure stunt, एकदम। नहीं। You just showed how black and white you literally are, right? Like you can go crazy and आप मतलब हवाई जहाज उड़ा रहे हो। मैं उड़ाना ही है तो हवाई जहाज उड़ाओ, उड़ाना ही तो छोटा सा पेपर प्लेन बना के उड़ाओ। मैं ऐसी कोई यूरोप सुपर हीरो वाली फिल्म बनाते कि वॉल्वो की 4 बसें आ रही है, 4 बसें से चल के आ रही, थार सामने एक बंदा खड़ा हुआ है, चारों बसें एक ही टाइम पे, और इधर रोहित सर एक्शन चिल्लाते हैं, एक्शन फट, वॉल्वो की बसें घूमी और उस एक बंदे ने चारों बसें पकड़ ली, हवा में रोक ली। इसको इसीलिए हम बांध के रखते हैं, जब इससे काम नहीं होता हमको, तो हम इसको आने नहीं देते लोगों के सामने। Okay, so बहुत सारे fans आप लोगों के join किए हैं। Let's say hi and hello to a couple of them. Okay, it doesn't open with my fingerprint. Yeah, because it's somebody else's iPad. It's not mine. 0000. अरे यार, ये तो बड़ा ही आपका complicated पासवर्ड है, कैसे किया आपने? ये लो, पासवर्ड ही नहीं है, बिना पासवर्ड के खुला है। Okay. अब आप लोग हाथ में ले सकते हैं। कैसी बातें कर रहे हो आप यार, ये क्या किस प्रकार की गंदी बातें हैं? अच्छा कहाँ है where do we go? नीचे यार। Oh, there we are. यार तू iPad पे कितना अच्छा लगता है, तू टीवी पे काम क्यों करता है? यार मैं तो इसमें बड़ा अच्छा लग रहा है। All right, so yeah, you were saying just say hi, hello to a couple of hello, hi, hello people. Hi, hello. मतलब ये टेलीप्रॉम्प्टर से पढ़ने की हद है ये तो यार, this is the extreme of teleprompter. There are a lot of fans who have joined you live. वो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहेंगे। Right. I just want. There are 75,000 people who will be reaching right now, but I want to know where can I see the questions? यार you are such in comments. तुमने अगर 5वीं के बाद पढ़ाई की होती तो तुम्हें पता होता। मैं इसीलिए तो बोला comments खोलो। अब देखो दिख गया ना तुम्हें। मैं बताई तो वही तो बोल रहा था मैंने नहीं बोला comments खोलो। What a nonsense person यार, इसीलिए बात करते हैं। परीक्षा सिर्फ हंस रही है। रुमाइसा इदरीस, hey आशी, हेलो। अब ये करेंगे ऐसे बैठ के। कोई रवि क्यूटी भी बोल रही है। रवि क्यूटी, अच्छा रवि क्यूटी, और मैं क्यूटी नहीं है। कुट्टी। हाय बोथ आरडी। ये अच्छा पकड़ा इसने, आरडी। अच्छा, बहुत सही पकड़े हैं, बहुत सही पकड़े हैं। और बाकी हेलो रवि, ग्रिटिक। Okay. Hello to everyone. But anyway, is that we have a lot of people sending in likes and sending in love and sending in hi, hello Simran, hello Sheetal, and yeah, hi everybody. So ask questions. Okay, till these. मनवीर, अरे मोहित दाइमा कहते हैं मनवीर जीतेगा। वो तो जीत गया बिग बॉस। All the best to him यार। He is actually very very capable यार। He's very capable, yeah, very capable. जिस तरीके की लाइफस्टाइल I'm sure मनवीर की रही है, मैंने बिग बॉस में भी देखा है उसको। He is very very good with whatever he does. So yeah. Then if you guys have a stunt, now that's a question. If you guys have a stunt in which you have to compete against each other, who do you think would win? Hands down, I think Ritwik would win. Hands down, because I've worked with him way too long to know that that you know these are his strengths and he plays very well with them, and even but I think I'd really want to add because this one particular show is not going to be about what you've done in the past or how strong you are. But I believe in the both of us that one person who does the best at that given point of time, and he has all the capabilities to do that best of his performance and in that particular moment, which he will. #diplomacy. आगे चलते हैं. #really did not deny it. Really didn't deny it. हाँ, मतलब बात तो सही कह रहा है, लेकिन उस पर्टिकुलर मोमेंट में जो अच्छा कर देता है वो जीतेगा, और वो तो मैं ही हूँ. So that's kind of true. If you guys have a stunt, अच्छा ये तो same question पे कैसे अटक गए? Ravi sir, you are the best. They are in for a big surprise there, you know. So. All right. Okay. Hi. Nice caps. Nice caps. Cutie sir, my darling Ritwik. Hi, my darling. Ritwik Hottie. Hello. Thank you. अच्छा ये पढ़ के बताएगा ये ऋत्विक हॉटी, ये छोड़ेगा नहीं? Isha says, hi Ritwik, I love you. अच्छी चीज़ से पढ़ो ना. Okay, ठीक है. To your friendship. दूर ही रहो. He does this. To your friendship. दूर रहे भाई. अच्छा और
Okay, Then we before have- we go on to more comments, there's a little game we have for you. Alright, we have a game. Since आप स्पेन जा रहे हो, Correct. तो थोड़ा सा स्पेनिश आना जरूरी है. कितना स्पेनिश आता है? थोड़ा बहुत. मैं बहुत अच्छी स्पेनिश बोलता हूँ. बोल के दिखाऊं? बोलेगा स्पेनिश. स्पेनिश. देखा? Wow, jokes. Anyway, so Very jokey. now you have to pick up their Spanish terms, figure out what they actually mean. Habla inglés. Habla inglés. Habla inglés. नहीं, अच्छा सुनो, हम लोग ना मतलब कि क्या है कि हमें कोई भाषा नहीं आती. ऐसा अकेला स्पेनिश ही नहीं, हमें कुछ भी नहीं आता है. तो हम लोग कुछ वहां पे बोलेंगे हाई डू यू हैव दिस. तो अगर वहां किसी ने हमसे स्पेनिश में पूछ लिया, अबे क्या बोला तूने? हाँ बोला इंग्लिश. बोला इंग्लिश. क्या बोला? इंग्लिश बोला क्या? हाँ बोला इंग्लिश. छाती ठोक के बोलेगा हाँ बोला मैं. हाँ बोला इंग्लिश में. I think you guys can survive easily. Habla inglés. हाँ बोला इंग्लिश. हाँ बोला इंग्लिश. फिर आगे. ये जो आगुआ ये जब स्पेन में भोजपुरी गली है ना, वहां के लोग ऐसे बात करते होंगे कि आगुआ. अरे पागल, उधर के भोजपुरी लोग नहीं, उधर के वहां के फायर डिपार्टमेंट वाले लोग अगर कभी किसी को आग लगी होगी तो क्या बोलेंगे? इधर क्या हुआ? आग हुआ. इधर आग हुआ. So that's what. But this is really shitty because we don't know anything in Spanish. Agua. Gracias. Thank you. Gracias we know. That's correct. नहीं अभी no gracias. So I think yeah, gracias is what we are going to say to everybody. क्या मैं आता नहीं है कुछ. कुछ नहीं आता. स्पेन में खाली यही आता है. जुगाड़ोर. एक कोई ऐसा दरवाजा, ठीक है, जो खुले तो आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए, ठीक है, और खुले तो सीधा दिल्ली में खुले, तो इट विल बी अ जुगाड़ डोर, यानी कि जुगाड़ोर. भाई कहीं गलती से हर डोर का जुगाड़ या हर जुगाड़ की डोर. जुगाड़ोर. चलिए. ओला ये भी आता है. ये भी आता है. हेलो ये भी बचा लेगा हमको. ओला ये तो आता है हमें. जब भी कोई लड़को देखा मेरा दिल दीवाना बोला ओला. Okay. Por favor is thank you. Oh, please. Por favor is please. Por favor जाके प्रभु धो के आई. Por favor. और क्या ना देख, वो शाहिद कपूर अपना कमीने में सौकफा बोलता है ना, तो ऐसे दो लड़कियां शाहिद कपूर के सामने लड़ रही थी. एक ने को अपना पर्स उठा के मारना शुरू किया. कोई पीछे से आए, शाहिद ये क्या हो रहा है? तो शाहिद पता क्या बोलता है? अरे पर्स वार हो रहा है. सॉरी पर्स वार. You know, war of purse. It is not funny. You still are laughing about nonsense. I'm laughing at your face because it's not funny, Ravi. It's the most stupidest thing that I've ever चल heard. तेरे फेफड़े बाहर आ जाएंगे, चुप कर. Purse war. पर्स वार. Oh, the next one. Ayuda. This sounds more like South Indian. Yeah. A South Indian. Ayuda. तेरा काचा छोटा. By the way, ये सबसे ज्यादा हेल्प करेगा ये वर्ड आप लोग को स्पेन में. What does this mean? Ayuda. It means help. Ayuda. मतलब तेरे को ऊपर जब तू स्टंट में अटक जाएगा तो तू कैसे, क्योंकि वहां के सारे स्टंट वाले जो सेफ्टी वाले हैं वो तो स्पेनिश है. वो तो स्पेनिश है. चिल्लाना पड़ेगा. Help कुछ नहीं. आयुड़ा. नहीं ये सब काम करता है ना उधर सिग्नल. माफिया भी होगा ना. माफिया. स्पेनिश माफिया. अच्छा आपने वो पाब्लो करके जो लड़का था वो उधर का ही है ना, स्पेन का ही है ना. ए पाब्लो इसको बाहर में डालो. Oh, the next word. नेक्स्ट वर्ड. अरे क्या लिखा क्या है ये संस्कृत में? Questo haciendo. यही लिखा है, क्या लिखा है? हाँ, सही है. मतलब क्यों क्या? क्यों estoy haciendo? क्यों estoy haciendo? अरे वेरी नाइस. क्यों estoy
ऐसा ही कुछ This means what am I doing? What am I doing? Yeah, that's what I'm asking myself right now. Right now. After I've signed What the show. the hell? क्यों हंसता है हंसी एंडो? आसियान दो हंसी एंडो. क्यों हंसता है? क्यों हंसता है? Okay. The next is ये क्या है? पेलिग्रो. वो स्पेन के जो डॉगीज सबसे- के लिए जो पेडिग्री होगा वो शायद ये होगा, पता नहीं. हम सब लोगों में से जो बंदा स्टंट्स में सबसे पहले ग्रो होगा पहली ग्रो. नहीं वो तो लड़की होगी ना, या तो दिस फॉर लोपा, हीना, निया, शाइनी एंड गीता एंड मोनिका एंड इतनी लड़कियां हमारे भाई सीजन में. मैं वही सोचा तुमने लड़कियां मेरे गिनी को अचानक गिनाना शुरू हुआ, मुझे तो लड़के तो ऐसे खत्म हो जाते हैं यार. 5 हाँ? हम 5 लड़के हम पांच पांच भाई we're in sync यार. वी आर इन सिंक. मैं भी एग्जैक्टली यही सोच रहा था, पता है. I अब ऐसा ना हो कि हमें सिंक से निकाल के कमोड में डाल दे, क्योंकि मूविंग ऑन. कोई नहीं, देश भर से चलो यार, अब अपने माफी देश की मांगना इज्जत हमारे हाथ में है. माफी मांगना चाहता हूँ रवि की इस Tiamo, Tiamo, Tiamo. It's I like love वो अमी तुम्हाके बालूबाशी in Spanish ना. I love you Tiamo. Tiamo. गाना नहीं सुना Tiamo, Tiamo, लिरिक्स दोनों को लिया Spanish है नहीं. ओके नेक्स्ट यार हमने अच्छा 2 ही बाकी है. क्यों हो रहा है इस? क्यों हो रहा है क्यों हो रहा है क्यों हो रहा है इससे? ये आधा है. हाँ, मतलब जब खुद मन अंतर आवाज होगी ना, जब पिट के टास्क से वापस जब घर जाएंगे तो खुद से भी बात होती है ना. तो ये दिस इज मी टॉकिंग टू माई सेल्फ. आज पूरे दिन में क्यों आ रहा है इससे यार? तो ऐसा कुछ है ये. बस. और अरे look who's calling. Somebody else is on Facebook. दिखा तो देता कौन फोन कर रहा है. नेगी फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया कॉलिंग. हाय बेबी you're live on Facebook right now. Say hi to everybody. कोई नहीं, लाइफ में ही है, चलता है. अच्छा you can't listen. Loudspeaker पे डाल दो. Can you say hi everybody? बहुत इंटेलिजेंट है, इनको नासा में ट्राई करना चाहिए. ओके नाउ हाय बोल के ज्यादा बात नहीं करेंगे अभी अपन बात. ओके बोलो जल्दी बोलो. हाँ. Okay, so I'm going to finish this live interview and I'm going to call you. How sweet of him, man. This is so sweet. It's just around 780,000 people beating. That's okay. ठीक है. कोई नहीं. Bye, Andu. Okay. Bye. ठीक है. Bye. Okay. So, Okay. the last 2 words we have. सालवा में जब वो कीड़े फेंकेंगे ना, तो वो कीड़े मुंह में भी घुस जाएंगे, है ना. तो जब पूछो कि ये हम तो आपके लिए 1 लाख क्रिकेट्स लेके आए थे, अभी उसमें 1 कम है, तो आप क्या बोलोगे? कहाँ है वो? सालवा में है. No, you didn't get it? Saliva. I got it. I just did not acknowledge how stupid it is. Do you get it? I got it. It was saliva from the moment you started. I know you were reaching there, but it didn't reach. तुम्हारा रॉकेट तुम ऐसे इसलिए उड़ के देखो, ऐसा ऐसे है, गिरा. तुम कभी सलवार पहन के मत आना, टाइट पहन के आना, नहीं तो वो सलवार में भी हो सकता है. Okay, last. Okay, last. लास्ट है युगानो. Yugano. Are you sure the spelling is fine? Because it can be एक कोई अल्फाबेट मिसिंग है क्या इसमें? Oh. Okay. All right. I think you guys अब इसका कोई मतलब नहीं निकालेंगे. कोई मतलब नहीं है यार. क्योंकि इसका जो मतलब आप लोगों ने निकाला था वो निकाल लिया है. ये गाना यार ये कितने गानों लोग हैं सारे. चलो. All right, so that's also done. Are we the only ones who finished this box? And I think so. You're the only one I tried this with. yeah. Okay. So I think you've like garnered a lot of fans. Have So we? I'm sure Have we? either they would have left or a lot they have would- they would joined in. आप सब Where are the अच्छा fans लग you रहा हो. gone now? आप सब अच्छा लग रहा हो. You both are Ritwik will win. क्या बात है. Thank you. भाई लड़कियों को हाय बोलेगा. लड़कियों राम भूतिया कह रहा है लड़कियों को हाय बोलेगा. भाई राम भूतिया तुमने हाय हमसे बोला ही नहीं भाई. राम भूतिया जी हाय. उनके तरफ से लड़कियों को हाय बोलना श्योर बोला राम होगा. भूतिया जी सभी देश की सभी लड़कियों को हाय बोलते हैं. हाय फ्रॉम राम भूतिया.
नाम भूतिया लेकिन लड़का खूबसूरत है। नहीं देख लो सीरियसली, डीपी देखो इसकी। ही इज अ वेरी गुड लुकिंग गाय यार। अरे मजाक तो नहीं करो, हंसने वाली क्या बात है यार। अजीब You are just, you're an ass. I'll tell you why. क्योंकि ये भूतिया उनका अच्छा है तो surname बुक्स अच्छी पढ़ता है, क्योंकि फेस तेरा अच्छा नहीं है। Facebook. हाँ यार, Very bad. कोई Can we नहीं just यार। can we move ahead with this? I'm doing it for the country, not for you. He's on the right reality show, right? I swear. Manjula says I love you both. Thank you, Manjula. Goldie, hi. Hi, Goldie. Rashmita. Hi, Rashmita. Thank Hello, you, thank Smiley. you. Hello, Ashi. Hello, Rashmita again. Hello, Yasin. Hello, Rashmita Devnath. and Hi, Subhashri. Rashmita. Asha, Subhashri. call complete the interview. Oh, Asha, call complete the interview. हाँ मेरा मत पढ़ियो कमीने है। क्या है, Ravi or too good, Baba? देखियो। Adaya Angela says Ravi or too good, Baba. Thank you, Adaya. All right. Please मेरा नाम लोगे। We can do this for her. Please say my name. अरे don't, you don't have to beg. ऐसे नहीं Ankit बोलना। Tiwari. Aniket Tiwari. Aniket Tiwari. Aniket Tiwari. Hello, Aniket. And Aishwarya says, say hello to Asha. Hello, Asha. Hey, Asha. And then we have... Say hi to me. Hi, Mia. Hi, Mia. How are you doing? Hello, Alina. Any questions out there? Yeah, I don't see... Hi तो हम सबको एक साथ. Please shave ना. Somebody says Ravi. Please. Don't! I think he's looking nice. You know, so I go through this Jagdojahid in my head every day when I get up and see myself in the mirror. Only him and Asha are somehow I keeping don't think me... he should shave. What do you guys think? He shouldn't shave, right? He looks nice. So let's do a quick poll. Okay. So everyone who's watching him live, should he or should he not shave? Should Ravi No, shave? no. Don't do this poll, because if people say yes, then he will end up shaving. He's looking Thank you, good. Khushbu. Khushbu also says. Thank you, Khushbu. Thank you very much. You will have to pray a lot for me to win, though. Hi, Ritvik. Asta says. Hello, Asta. Okay. Who do you think is a better dancer? Because you both are good. I'm not being diplomatic. If you think I'm being diplomatic, I am a better dancer. I knew it! I was just going to say, No, I he think is I a better am. dancer. He is a better dancer. तुम्हारी दाढ़ी का मोयो। एक बाल बहुत बड़ा हुआ है। निकाल लो यार, ओए निकाल। होए, ओए होए। अबे निकाल भी ले यार, ये स्लो मोशन में करेगा क्या? भाई तुम तो पुराने सीजन में आ चुके हो। हाँ भाई बात तो सही है। तुम तो पुराने सीजन में आ चुके हो भाई। कौन बोले? अमन बोले, कोई अमान। अमान बोले? अमान नहीं यार भाई, मैं खतरों के खिलाड़ी में तो आया नहीं अभी तक। क्यों आया तो है, उस दिन रोहित सर ने भी बोला था। अच्छा हाँ भाई, पुराने सीजन में सिर्फ एक ही दिन के लिए गए थे हम हमारी मैम से मिलने। Maheen Anwar. Hi Ritvik and Ravi. Maheen from Pakistan. Hi, No Maheen. shave, no shave, no shave. Do you get that? No, don't shave, she says, Maheen. Okay, I'm going to take that into account. Anything else you want to ask? Yeah. What do you think about the other contestants, actually? We don't think about them. No, but I think it's this year it's a very good mix. Very good mix in the sense we've got great names, we've got great faces, and I think we've got great performers as well. It's because गीता जी तूने उनको परफॉर्म करते कब देखा है बे? परफॉर्मर्स इन द सेंस जितना मेरा मतलब मुंह खोलने का तो बकैती करने का ये जरूरी है क्या? नहीं, बहुत जरूरी नहीं है, सच बात बोली मैंने। नहीं, but performers in the sense, why am I saying this is because you might end up becoming one of the best performers on the show and you don't even know that. you're telling me this? Yeah, I'm telling you this. Is because people like for example Sana. Last season Sana reached the finale. Would anybody look at Sana and say ki yaar wow? No, no. Sana is so petite, so small, not physically very strong. But I'm not even petite ना. But you're not even small. Yeah, you're not even small. You're not even petite. कैसी बातें करते हो तुम पागल कहीं के, वो भी Facebook लाइव पे. But yeah, good mix of people. But who do you think is like the strongest competitor for you guys individually? I have the adrenaline that I've seen in Ritvik. I have not seen it in many people. You know, obviously Geeta is somebody whom we not only as a competitor but also as an individual who's brought so much honor to the country, we really respect. Yeah. But I haven't personally, my personal association has been with him to a maximum level. So I think he will not only serve as a big competitor to me, but also to everybody else on the show. Because, like I said, he goes for the kill. He doesn't give his brain to rationalize the moment. And because if you give your brain time to rationalize, you get scared. वो एक कदम आगे बढ़ाने में भी मुश्किल होती है, even though you know it's a secure space to be at. So him. And for you? Honestly, I believe. Because I've been constantly saying this game is not about how physically strong you are, but how mentally capable you are, and I genuinely feel there are quite a few people who are really strong at that. Geeta being one of them is Definitely. because she had to win a gold medal for the country. You need to be physically strong, yes, but you need to have such amazing level of mental perseverance to achieve what she has achieved. So I think she's definitely got it both.
Yeah. You know, her mental strength and her physical strength. I think Shantanu is also going to be really good, is because you know, I know because I come from a dancing background. I've danced all my life and I've done competitions before. Shantanu has done competitions before as a dancer. He's won so many competitions. They won the World Hip Hop Championship, yeah, Shantanu and his crew. Which definitely means that Shantanu has excellent core strength, and it's got a lot to do with that also. When you're in the air, when you have to balance yourself, it's not all just of that, about mental perseverance, it's also about your the pressure. So Shantanu has also gone through the kind of pressure that you're talking about, because I've done so many shows and I've done the competitions. Even Shantanu has gone through that. So I think Shantanu again. Manveer, of course, is because Manveer, you know why Manveer may just be excellent at what he does in the show is because ये जो conventional training होती है उसने शायद नहीं की होगी, लेकिन his lifestyle has been this. So when your lifestyle has been this, वो मेरे ख्याल से उसने बहुत सारा physical effort किया होगा. Whatever I saw of him in Big Boss, because I really followed him, Manveer in Big Boss, I was really rooting for him, and he won. So whatever I did hear from him and his family, I think his lifestyle has been such that he's accustomed to a lot of effort and strong effort and weight and running and moving. So I think he could. Yeah. So I think there are so many people. Ravi, as I just told you, because I've been training with him for so many days now, and I know the kind of mental strength that he has. He could just end up shining. Or even one of the girls who we don't even who we are kind of right now not even we're looking over, like somebody like Shiny or somebody like Nia, because for that matter. Nia is I know for a fact that Nia is really pushing herself off late. You know. So yeah. And Nia is again a close friend, so, and so is Shiny. But Nia particularly has been in the past few days. She's really trying to prepare herself, and which is excellent. Nia's also got a lot of, you know, she's headstrong, and she again is something like what you do. She goes for the kill. She goes for you know, so that's. So I don't really think I can name one, because that's exactly why I said it's a great mix, is because you have people who are great faces, and you have people who are mentally strong and good performers. So I think it's going to be a great season. So your trio is complete with Karan, right? So Yeah. a shout out to Karan. Like we have. Shout out to Karan Wahi. Yes. इसीलिए बांध के रखते हैं, सब सामने नहीं लेके आते हैं हम इसको. हम लेके नहीं आते इसको सबके सामने. वो तो आपने बुला लिया इसलिए ले आए. Okay, guys, all the best and enjoy Spain, enjoy Khatron Ke Thank you very Khiladi, much. and have a lot of fun. Thank you. And a last shout out to all your fans. Again. वैसे ही चीखेगा तो तू चीखना खत्म कर ले पहले. एक बार फटाफट बोल दे एक बारी. I shout out to all our fans. No, but you know, right now what we need is, apart from all the love and the positivity that you're sending us, also send us a lot of prayer, because we're going to really need it. We're going to be in the most difficult circumstance, you know, at least physically, and the most challenging one psychologically. So we need a lot of positivity and prayer coming our way. All of us. Please keep us in your prayers. Please give us all the healing and all the love and all the positivity that you can, you know. And I think that's something that will really help us and really help us move through the competition. So please keep sending in your love. Please keep all the blessings coming in. Thank you so much. We love you guys. Thank you. Thank you, guys. Thank you so much. Thank you so much. Thank you all. Thank you.